Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttadhammapaṭicca. အာသဝသံပယုတ်္တဓမ္မော uppajjati ဟေတုပစ္စယာ Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca tayokkhaṇa. Dvekkhaṇe āsavasampayuttadhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte ekkhaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khaṇe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca tayokkhaṇa. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhaṇe domanassasahagataṃ ekakkhaṇapaṭicca tayokkhaṇa. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhaṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaṭicca tayokkhaṇa. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhaṇe. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khaṇe paṭicca vatthuṃ vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ kaṭattha rūpaṃ uppāda rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohe ca paṭicca tayokkhandhā dvekkhaṇe. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khaṇe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammā paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇe ca mohe ca paṭicca tayokkhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhaṇe. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. ခန္ဓာ တွင် မဟာဘူတေ āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallānikaṇe vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigatī nava. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekaṃ mahābhūtaṃ. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasaṃyutte khandhe Anicca mahābhūtesa paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantīca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhā sīraṇā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakā sīraṇā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā sīraṇā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantīca mohañca paṭicca sampayuttakā sīraṇā vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tiṇṇe na adhipatiyā nava na anantare tiṇṇe na samanantare tiṇṇe na aññamaññe tiṇṇe na upanissaye tiṇṇe na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇe vippayutte cha no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe na purejāte cha na vipāke nava na sampayutte tiṇṇe na vippayutte cattāri no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallāgaṇe khandhepaccayā vatthu vatthupaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā Sampayuttakaṃ ākaṇṭacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ, vuttupissayā domanassasahagataṃ khandhā ca moha. Āsavasampayuttaṃ ca āsavavippayuttaṃ ca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā dvekhandhi domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayā. Āsavasampayuttaṃ ca āsavavippayuttaṃ ca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhañca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuṃ ca paccayā domanassasahagato moho. Āsavasampayuttaṃ ca āsavavippayuttaṃ ca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā dvekhandhi āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca mahābhūtañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekhandhi domanassasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā moho ca dvekhandhi. Āsavasampayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttā ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā dvekhandhi paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā dvekhandhi. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā moho ca. Dvigāni adhipati passaya, anantara passaya, avikkhatta passaya. Hetuyāna vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avikkhattena vā āsavasampayuttaṃ dhammaṃ passaya, āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupassaya. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhepassaya vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ passaya, āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupassaya. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ passaya, dveyo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapassaya cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapassaya kāyaviññāṇaṃ, vatthupassaya ahetukaṃ āsavasampayuttakaṃ khandhaṃ, vatthupassaya vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ passaya, āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupassaya. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe ca vatthuñca passaya vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇanna adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tīṇi, novikkhatte tīṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupassayā. Hetuyā cha ārammaṇe ca adhipatiyā ca vipāke ekaṃ avikkhatte cha. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupassayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe sañcatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupassayā. Na hetuyā dve, na adhipatiyā cha, na purejāte cha, na pacchājāte cha, na āsevane cha, na kamme cattāri, na vipāke cha, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte cha, nonatthiyā cha. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ ahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho. Cittaṃ samuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisallēkhane. Āsavavippayutto dhammo āsavāsampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaṃ phalaṃ nibbānaṃ kārabhuttassa uddānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyataṇassa rūpāyataṇaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyataṇaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhaṃ iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatobhāsiñāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ duhitāñāṇaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsava vippayuttassa ca, āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ vatthuṃ āsavavippayutte gate ārabbha domanassasahagatavicakiccasahagata uddhaccasahagata khandhasaṃmoho ca uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhasaṃmoho ca ārabbha āsavasampayuttakakhandhā uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dhammo na hetuṃ sahetukassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo kāyikasukhaūpanissaya ṭhānadhīti. Saṅkappitatti kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaūpanissaya ṭhānadhīti. Saṅkappitatti kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ satthāya paṭṭhānāya maggāsabalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthuṃ purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuṃ purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuṃ na hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo na hetuṃ sahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthuṃ purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotaṭhānuyya saddaṃ suṇāti. Vatthuṃ purejātaṃ vatthuṃ na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetuṃ ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo na hetuṃ ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetuṃ ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo na hetuṃ ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetuṃ sahetukā khandhānaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ hottānassa gotrabhummaggassa hottānamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo na hetuṃ ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetuṃ ahetukā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajaṭṭhānānaṃ dukkhānīkaṃ, sahajaṭṭhānahetu, sahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānāsaṅghanike na hetu sahetukaseraṇa vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajaṭṭhānānaṃ dukkhānīkaṃ, sahajaṭṭhānahetu, sahetukaseraṇa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānāsaṅghanike na hetu sahetukaseraṇa vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajaṭṭhānānaṃ dukkhānīkaṃ, sahajaṭṭhānahetu, sahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānāsaṅghanike na hetu sahetukaseraṇa vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajaṭṭhānahetu ahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe na hetu ahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu ahetukāhāra sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Na hetu ahetuka indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. paṭiccasamuppannānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānārāge passāsadaṇahetu sahetukakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahetu ahetuko dhammo. Sahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ passājātaṃ. Sahajātaṃ anahetu ahetukakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānārāge nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātassa kāyāyatana cakkhuviññāṇassa kāyāyatana kāyaviññāṇassa navatthū nahetu sahetukakhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Passājātaṃ nahetu sampayuttakakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisallānārāge vatthu nahetu sahetukakhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu nahetu sahetukakhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānārāge. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ passājātaṃ. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa ca nahetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallānārāge. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ passājātaṃ āhāra indriyaṃ. Sahajāto nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa saṅkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthu nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Passājātaṃ nahetu ahetukakhandhā purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu tassa nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisallānārāge vatthu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Nahetu sahetuko ca nahetu ahetuko ca dhammā nahetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Āsanaṃ purisadammasādo န hetu. သ hetu ကို eko khandho saṃvatto ca tiṇṇakkhandhānaṃ paṭisallēkhane. န hetu. သ hetu ကို eko khandho saṃvatto ca tiṇṇakkhandhānaṃ. န hetu. သ hetu ကို ca. န hetu. သ hetu ကို ca dhammā. န hetu. A hetu က သ dhammassa atthi paccayena paccayo. သ sāda passāsana āhāra indriyaṃ. သ sāda. န hetu. သ hetu က khandhassa mahābhūtassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisallēkhane passāsana. န hetu. သ hetu က khandhassa kabaḷīkaro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Passāsana. န hetu. သ hetu က khandhassa rūpajīvitindriyassa ghataṭṭharūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri. သ sāde sadda uyyābheñje ca nissaye sadda upanissaye cattāri purisade dve, passāsane dve, āsevane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tiṇi, sampayutte dve, vippayutte tiṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. န hetu. သ hetu ကို dhammo. န hetu. A hetu က သ dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. သ sāda passāsanapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. န hetu. သ hetu ကို dhammo. န hetu. A hetu က သ dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. သ sādapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Passāsanapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. န hetu. A hetu ကို dhammo. န hetu. A hetu က tassa. န hetu. A hetu က tassa dhammassa သ sādapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. န hetu. A hetu ကို dhammo. န hetu. A hetu က သ dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. သ sādapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. န hetu. A hetu ကို dhammo. န hetu. A hetu က သ dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. သ sādapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. န hetu. A hetu ကို ca. န hetu. သ hetu ကို ca dhammā. န hetu. သ hetu က သ dhammassa သ sādaṃ purejātaṃ. န hetu. A hetu ကို ca. န hetu. သ hetu ကို ca dhammā. Na hetu. Sa hetukā sa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetu. Yaṃ satta na ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na uyyābheñje ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte, pañca nonatthiyappañca nonatthiya satta, no vigate satta, no avigate pañca ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, nādhipatiyā cattāri, nānantare cattāri, nonatthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta.